jangan ngibul ya, jangan ngibul, jangan ngibulin gue. Gua tanya sama lo, Katro. Bilang ngapa bisa sampai kabur? Hah? Sekarang dia ngumpul sama temen-temennya. Aduh, tadi juga dijagain juga gue nggak tahu kemana dia, Bang Apoy. Sekarang gini, lu cari tuh bocah, lu cari tuh anak kecil, lu bawa balik ke rumah. Gue nggak mau tahu, alright? Iya, Bang, iya Bang, saya cari Bang, siap Bang. Lu jangan cari alasan lu ya, mau kabur kan lu? Siapa yang mau kabur, ayo samperin emak. Tapi awas kabur lu ya. Iya, ayo buruan. Tadi mana, Mak? Di kono toko baju. Copet. Kenapa, Mak? Kecopetan mama bocah. Ya elah, Mak, Mak kenapa nggak bilang sih kok anak Mak preman, Mak? Iya, tapi kan copetnya kagak tahu kalau gue punya anak apa. Lu bawel nanya mulu, mendingan lu cari dompet gue. Buruan. Kemana? Tahu, cari yang sono. Buruan. Iya, udah. Oh, bagaimana sih? Yaudah, Mak. Bil bantuin cari ya. Mak tunggu sini ya. Iya, cari ya. Yang sabar ya, Mak. Ntar dompetnya juga tangkap. Iya, ya Allah. Mana tuh bocah dua? Ah, seriusan lu, Boy? Ini dompet punya emaknya preman itu. Lu kagak percaya sama gua. Di atas kali ya? Yuk balikin, Boy. Daripada gua digulung ntar. Enak aja lu balik-balikin. Nih nih, mau dibalikin mau Tahu aja, tetep aja gua digulung. Lu aja. Bila? Lu berdua kalau operasi lihat-lihat. Balikin. Balikin, lu mau digulung sama anaknya. Iya, nih Bang ya. Pergi, lu ngapain sih? Tapi lu bilang. Pergi, lu mau digebukin, diseret di sini. Bilal! Bilal! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boy, kamu bilang semuanya baik-baik aja. Lah Bang Beling, ya baik-baik aja, kagak ada masalah, aman semua. Lah, kenapa saat ini saya lihat si Bilal balik lagi sama kelompoknya? Hah? Masya Allah, Poy. Ini tanggung jawab kamu, Poy. Amanahnya ada di kamu. Iya, Bang, iya, Bang, iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alright, alright. Si Bilal kabur. Tapi dia kabur pasti karena Kampleng dan Katro yang gak jaga ini. Katro! Mana sih? Apa ya lagi? Gua angkat ya? Halo, Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Heh, alright lu ya. Gua nelpon lu kagak diangkat-angkat. Bukannya nggak diangkat-angkat Bang Apoy. Ini lagi jagain emak Bang Apoy. Sama jagain Bilal biar nggak kabur Bang Apoy. Lu jangan ngibul ya, jangan ngibul, jangan ngibulin gue. Gua tanya sama lu, Katro. Bilang ngapa bisa sampai kabur? Hah? Sekarang dia ngumpul sama temen-temennya. Aduh, tadi juga dijagain juga gue nggak tahu kemana dia Bang Apoy. Sekarang gini, lu cari tuh bocah, lu cari tuh anak kecil, lu bawa balik ke rumah. Gue nggak mau tahu, alright? Iya Bang, iya Bang, saya cari Bang, siap Bang. Iya Bang ya. Dah, apa punya anak buah begini amat ya? Buatan mana sih anak buah gue tuh? Guys, gimana? Aman? Aman, Bos. Senjata lengkap? Lengkap. Oke, sekarang kita bagi. Lu ke belakang. Ketemu Bilal, langsung angkut, bawa pulang ke markas. Yo, di kopi. Kopi, Bos. Go, go, go. Serahkan Bilal. Di mana Bilal? Saya nggak tahu, Bang. Bener, Bang. Ya, Boy. Sama, saya juga nggak tahu, Bang. Hah, jangan bohong lu. Udah, jujur aja, Bu. Dosa kalau bohong. Kan ayah bukan orang rumah ini, Bang. Ya, Boy. Ya. Iya, Bang. Kita cuma disuruh ngerias serahan ini aja, Bang. Ah, dusta kalian. Enggak, Bang. Bener, Bang. Guys, kita ambil barang seserahan ini. Supaya si preman itu gak bisa lamaran. Setuju, Bos? Oke, angkut. Siap. Pegangin lagi. Eh, tunggu, tunggu. Bos, cepetan. Serahkan surat cinta saya untuk si preman itu. Yuk! Iya, Bang. Ayo kita jam. Ayo. Mana emak? Mak, dompet. Alhamdulillah ya Allah. Cuman Lal, ini bagaimana caranya lu bisa dapetin dompet ini? Ah, masih rezeki, Mak. Oh iya benar. Iya, alhamdulillah. Wih, masih utuh nih dalamnya. Pegangin aja dah, takut hilang. Aduh, Mak. Gak beres nih. Kenapa? Perutnya. Ngapa emang? Nyetor dulu ya. Lu di sana ya. Yaudah, Mak tunggu di mari ya. jangan. Mak pulang, nanti Bilal nyusul. Emang udah tahu rumah Mak. Udah hafal jalannya, Mak. Ya. Benar. Udah Mak tunggu dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Wih masih utuh nih. Iya, iya. Bilal udah kesini belum, Mak? Udah tadi. Terus sekarang kemana? Lagi buang air, Katro. Kalau gitu Katro susul lu ke WC ya. Sono, buruan. Bawel lama sih, ribet gue liat gua. Mundar mandir aja. Pasti dia di sini nih. Ngapain lu celingak-celinguk? Woi! Bilal! Suwe lu. Nggak tahu apa gue lagi dinas. Ah. Mak, Hah? Mak. Udah Katro cari kagak ada, Mak, Bilalnya, Mak. Lu yang ribet. Lu mundar mandir udah keserikan. Mendingan lu anterin gue pulang, lu bawain belanjaan gue. Kenapa jadi nungguin Bilal? Tapi terus Bilal gimana, Mak? Tadi dia bilang udah tahu jalannya ke rumah gue. Ben aja kita tunggu di rumah ini, Boy. Ini udah, Mak. Iya. Yaudah, ayo, Mak. Cepetan. Loh, Tik. Kok kamu belum dandan? Ini sudah sore loh. Nanti aja, Pak. Loh, nanti Apoy kalau datang gimana? Ya tinggal dandan. Tik, kamu ini sebenarnya mau ndak sih dilamar sama Apoy?